Bakunzi b'ishirahamwe BMBC, turabaramukije, tubifuriza kuroranirwa mu mirimo musanzwe murimwo ano masaha. Nkuko mubibona, uno munsi turi kumwe n'umuyobozi mukuru w'ishirahamwe BMBC, aho dushaka kugira ikiganiro nawe. Hama nkuko musanzwe mubizi, ishirahamwe BMBC ryaratuwe icyumviro n'abakiriya baryo kugira ngo bashobore kubaka inzu hakurya inzu zikunda kubakwa i Buraya, inzu ziba ziri hamwe, ziri mu kibanza ciza, ahantu heza, ziri hamwe kandi zikwije ibintu vyangombwa bisabwa. Rero ishirahamwe BMBC ryicaye, ryaciye ritangura kurondera itongo, rirondera n'ibindi vyose bisabwa kugira ngo rishobore gushira mu ngiro uwo mugambi abakiriya bari bifuje yuko ishirahamwe ryoshobora gukora. Rero uno munsi twashatse kugira ngo tubatembereze mu kibanza ca BMBC Homes co mu Gahahe, aho ishami BMBC riko rirangurura, aho ishami BMBC riko rirarangurira uwo mugambi abakiriya barisavye. Tube dusabe kwanza umuyobozi mukuru w'ishami BMBC amanze yidondore, hama niba afise akajambo gatoye amanze abwire abakiriya bacu. Karibu, umuyobozi. Vyane, urakoze. Nitwa David Ntamakuriro, nyobora BMBC, ikaba ari ishirahamwe rigira ibijanye no gutegura imigambi yo kubaka hamwe no kwishira mu ngiro. Tukaba tubikora kuva mu 2012, tubikorera abantu bari mu Burundi. Imvura iriko iragwa, muraza kwihangana, ngira baza kubona ko turiko turanyagirwa. Mugabo nta ngorane. Tukaba tubikorera rero abantu bari mu Burundi n'abari mu mahanga. Rero nkuko babivuze, twasanze Abarundi batari bake, baba bari ngaha mu gihugu canke mu mahanga, bakeneye ko twategurira ahantu abantu babaho bafise standing imwe, mu mazu ashusha, afise ubwenge co kimwe, ameze co kimwe. Tutonda ikibanza ngaha mu Gahahe, ahantu heza cane, hagufi y'ikaburimbi. Aha mubona turiko turahubaka ubuye, kera twahavugira, murabizi, hakiri imyumbati n'ibiyoba. Mana ko abanyi bose harya afise amazu hariya. Twe turafise ikibanza kitari cubatse ngaha, rero tuca tuvuga reka cubakemwo amazu, dukore vya bintu abakiriya bacu batubwira. Ubu rero kino kibanza dushaka gucamwo inzu 27 zo kubamwo. Zishira 30. 22 zigenewe amablocs abiri agenewe ibintu administrative, amapiscines rusangi, amagym, ama bibliothèque, amacinéma, voilà, naho gifatira agafanta ngaha nyene muri no rupangu. Na pharmacie. Amafarumasi, utuntu utu two mu mutwe, two ku salon de coiffure n'utundi. Rero uno munsi ngoma ndabereka aho tugejeje. Nkuko mushobora kubibona ngaha, nk'iyi ni inzu iriko irubakwa. Iyi ni inzu aya n'amazu ane aha. Ane. Aya n'amazu ane. Ni ukuvuga urashobora kuronka appartement ngaha muje muri babiri canke muri bane, tukabaha appartement zizimbutse gose. Nk'aba rero n'abantu bane bazoba babana, amazu ane. Hanyuma nk'irya iyi ni inzu familiale iyo o. Muyobozi, izo bigeretse kangahe iyo tubona bageze ku ntuze? Harya bashira kuri indi étage imwe. Hejuru y'irya. Iyi ni inzu ntoyi, mugabo ija a hotel, ifite ivyumba bitanu, ikaba izimbutse. Bariko baragira amadécoffrage yo hasi, ni inzu nyene z'igisirimu gose, urabona ko hari ibintu vy'amadécor n'ibindi. Iyi nyene yo aba muri Amerika, sindamuvuga izina, sivyo? Hanyuma nka aha mubona aha nyene aha turi, aha mubona ko twagize naho tugomba tububake inzu nayo izo imeze nk'iyi nyene. Tugomba tubake iyindi nzu nayo izo imeze nk'iyi nyene. Ni ukuvuga umukiriya, twarivuze mu ntango, umukiriya aza, tukamusigura umugambi ukuntu umeze, hanyuma amaze kuwukunda, akabona neza yuko projet ihuye neza n'ivyo ashaka, kubera amazu ngaha arazimbutse. Ntazimbutse kubera guha amahera make, azimbutse ugereranyije n'ukuntu n'ubwoko bwayo, ukaraba kwicira, ariko henshi yoshobora kudakunda. N'ibintu biba bigize. Twagize étude ndende kugira ngo dushobore kubishikako, n'ukuntu azoba ameze, sécurité, ibintu bijanye n'amasécurité, ibintu bijanye n'ama internet, hazoba harimwo ama fibre optique ngaha mu mazu yose, ibintu vy'amakamera yo gusurveiller umutekano ngaha muri quartier. Ntahandi je nzi biri, n'est-ce pas? Hanyuma umva rero, ubu je ndaryohewe, ndiko ndabereka mugambi uriko urakorwa kandi neza. Igihe twawutangaza twavuze ko uzomara 3 ans, ariko urabona ko ubu amazu atari make kwanza azahera vuba, turatanga gusakara amazu ya mbere, sivyo? Hanyuma iyi nabwiye ko ari izoba ari inzu familiale. Iyi ni inzu familiale, ni ukuvuga ko iyi ntigenewe gukoteshwa. Isi appartement ushobora kuvuga ati Niyo umuryango. Igice kimwe ndagikoteshe, ikindi gice ndakibemwo. Iyo uyifata ari famille imwe canke ukazoyikodesha ku muryango umwe. Izi rero bariko barazikunda nk'abazozigira nk'ama vacances canke abaziberamwo babasanzwe bangaha mu Burundi. Baje mu karuhuko. Mu karuhuko, voilà. Mbe muyobozi, iki naco ngaha niko cyubakwa ngaha, ni aha impande y'iyi ni igiki kiri hano? Okay, murabona hariho amazu, ico no kwita nk'ama hangar abiri comme ça, n'est-ce pas? Iyiye twaraguze amashini. Ngira ngo tuzoshaka kuvyereka abakiriya bacu. Urumva ishamba ryacu riko rirakura. Rero kiretse no ngaha mu gahaye, urumva aya mazu tutatanga kuyashiramwo ibitanda, tuyashiremwo ibindi na biriya. Kiretse rero ngaha, turafise andi ma chantiers menshi mu gihugu, aho usanga nk'ubu turafise nk'imiryango, ndibaza turakeneye gukora nk'imiryango 300 yo kugara amazu turiko turahereza muri kino gihe. Ishirahamwe. Ego, abakiriya bacu badushinze, haba ngaha mu Gahahe, haba ngaha i Bujumbura, haba ruguru muri intérieur, haba mu ntara zose. Hari inyubako z'ishirahamwe zose. Rero twasanze kugira twubake amazu meza kandi tunyarutsa, ni vyiza yuko ano mazu twikorera imiryango yayo, twikorera ibikoni vyayo, dusanzwe tuvyikorera, mugabo ugasanga ntidufise ama ateliers akomeye. Aha rero hajoja amamashini menshi. Twaguze amamashini y'100 000 000, nibaza ko mbere zoshika ejo, ziri muri port ku buryo Ko ejo nyene ku gatatu. Ejo kuwa gatatu. Nibaza tuzogira ikiganiro twereke abakiriya bacu two turayensara ngaha. Aha rero hazokorerwa ibikoni, hakorerwa amadirisha, hakorerwa imiryango n'ibindi bikorwa byose mu mbaho canke mu mapano no mu mabuye, bizokorerwa muri ino atelier. Kirumvikana? Ibi byose vyerekana iki? Ino projet yo mu Gahahe dushaka kuyubaka neza. Twarateguye ibintu vyose, la logistique izotuma amazu aba afinishije neza, ububati bwo mu vyumba, bwo mu bikoni, imiryango, tuvyikorere neza, tugire ama finitions, twitondeye twebwe nyene ubwacu, kuko turafise expérience. Kera wasanga turiko turatuma abandi bantu ama commandes y'imiryango bakadutevya, ugasanga umukiriya kwambwiye ko tuzomushikiza inzu yiwe mu kwa gatatu, ntibikunze kubera ukora imiryango atari twebwe. Ubu rero twavuze ati oya, imiryango turayikorera. Muvyifatire mu maboko vyose. Tubifate mu maboko yose, imiryango, ibintu byose bikenewe, ibikoni, amabuye ajya, amabuye dukoresha mu bikoni, ama plafonds, ibintu byose tumaze kwiteramwo intambwe. Turafise abatera amakaro, abanyamatara abiwacu bakora muri BMBC imyaka myinshi, mugo tuvuga tuti nibireka duteremwo imbere. Nico. Hama iyo yindi nzu nayo Hanyuma yegereye nyene iyi ihangare. Iyi ni dépôt. Ah. Aha habikwa amasima Ibikoresho. n'ibindi dukoresha, amamashini akora mu vyo gukoresha gutsindagira amabeto n'ibindi. Hanyuma nobereka kumbure iyi nzu nyeneyo aba muri Amerika. Nk'iyi ni parking ya yuyu, sivyo? Ahangaha. Arafise parking yojamwo n'iyindi nzu. Ni kuvuga hano hantu umuntu wese arafise urupangu rwiwe yigabira. Au fait, nawe bagura tuza kuzishikako. Hariho amazu ngaha y'ama appartements, Turiko turubaka ngaha, mugabo ayo mazu y'ama appartements igurwa n'umuntu umwe, ikaba irimwo zitatu canke zine canke zibiri, akaca avuga ati jewe nzokoresha imwe, izindi zitatu canke zibiri Shozi shemo abandi bantu. Abapanga baza barampangira. Nizo tuza gushika tukahajya, muraza kuzibona. Hanyuma iyi nzu nayo nyeneyo iye, ngira ngo abakamera barashaka kuyerekana. Iyi nyeneyo aba muri Australia. Nyeneyo aba muri Australia. Iyo nzu igeretse kangahe izi nzu? Ni mu mazu mwabonye atari ariko ama étages, mugabo zaraheze. Hanyuma iyi nayo turiko turayitangura. Ibi bisigura iki? Ibi bisigura ko nyeneyo nawe ari muri Amerika, eh? Mbere no ndihenze, ari muri Swede uyu. Muri Swede. Nyeneyo twabonanye mu ndwi zahera, mugabo acaranyarutsa gukwiza ibikenewe, kubera ngaha hariho aho tutaratangura kubaka, kubera batuguriye, no kwita babukinze, bagize réservation, batarakwiza les conditions zotuma dutangura kubaka amazu yabo, mugabo bakaba baraguze. Ntihajye umuntu aza ngaha muri projet BMBC Homes, tukamubwira duti aha aye naho atanze hari baramaze kuhagura, ati niho nari nshatse. Oya, baramaze kuhagura, hazoja inzu ya naka. Voilà, hanyuma izindi zibiri ziri hariya. Yego, hirya. Nk'iyi nzu tupanga kuzoba twamaze kuyubaka amezi 3 canke 4, iriko irafiniswa, tugeze muri finition, ku buryo mu mezi 5 tuzoba duhejeje kuyubaka, kubera nyeneyo yarakwije ama conditions yotuma tubikora gutyo. Niyo nyene ona niyo isigaje gusakara. Izi rero izo nzu zibiri tutagize ama étages. Niyi, voilà, izindi naho uri murashaka kuza neza ngaha. Iyi nayo, iyi nayo nyene yo ari muri Amerika, nayo ni étage izo birimwo appartements zitatu. Ni ukuvuga ngaha munsi n'inzu yigenga, hejuru n'inzu yigenga, hejuru n'inzu yigenga. Hanyuma ababa haba bakaba bafise parking y'imiduga itatu nyene, n'ahandi ashaka gutera. Arigenga parking, undi ariga, undi arigenga. Undi arigenga mwese parking. Ubasha kuba imiryango itatu, kuvuga umuryango umwe ukaba hasi. Ukurikira, undi ugakurikira. Neza cane, voilà. Hirya nayo hepfo. Izi nazo ni ukuvuga ngaha hazoba hari clôture igabura uyu n'uyu, hazoba hari uruhome rugabura uyu uye n'uyu. Yigenga indani. Voilà. Hanyuma sindi ko nabibabwiye, iri ni barabara, nk'iri ni barabara iri iyi hariya mubona hazoba hariyo portail, ko hari indi barabara hariya hazoba hari indi portail. Izo portail zizoba zirinzwe n'amakamera hamwe n'abantu bajeje umutekano, kugira ngo ngaha ntihagire umuntu ahaba yohibigwa, naho raza imodoka hanze canke ikinga, ntihagire umuntu azohibigwa. Aya mabarabara azoba akozwe mu buryo bw'amabeto kugira azarambe cane, co kimwe n'aya mazu. Hanyuma n'iyi nyene ni muri ya mazu twababwira, ni igenzi ya yayindi twababwira z'amafamiliyare, nayo nyene ifise ivyumba bitanu, ni étage. Iye igurwa 380,000,000, umuntu arasigarana ikibanza. Murabona ngaha ivuye ngaha inzu nkuko dufate ngaha iraza igashika ino. Murabona ikibanza asigarana, urabibona? Ni ukuvuga kino kibanza kirashobora kuvamwo iyindi nzu ingana n'iyi nyene. Urumva, ni ukuvuga uyu muntu niyamara kutugurira inzu yoshobora no kuzoshiraho i piscine yiwe ngaha, kandi imiduga yarose ahija aca no kubakaho iyindi nzu ngaha nyene. Tubibukije ibino bibanza turiko tubakamwo amazu hano, kubera biri muri quartier nziza, usanga bitwara amahera atari makeya. Ba nyene vyo nibaza ko ni ahantu heza, nta muntu atokwifuza kuhakorera umugambi. Voilà, hanyuma noba ndabereka, mwibuka yuko kugira ngo zino nzu umuntu aje muri no projet ariha 20%. Iyo atayafise ayo mahera 20%, turamuha umwanya wo kuyakwiza, akatanga ayafise nyuma yo gusinya contrat, hanyuma mu kiringo kinaka agakwiza ya 20%. Akiyakwiza ca dutangura. Kirumva? Ayasigaye mu kiringo c'imyaka 10. 10 canke idashika. Canke 5. Yego. Bivanye n'uburyo bw'uko uzoyabona. Yego cane. Hanyuma aya ni amazi, sinzi ko ariyo no musi yakamye. No musi yakamye. Turafise amazi ngaha rero dukoresha avomera ayo mazu, abakoresha mu gucanga amabeto n'ibindi iyo bariko barakora ibi na biriya. Voilà. Hanyuma ngoma ndabereke rero ukuntu, ni ukuvuga ngaha hazoba hari amamashini dukoresha mu kubaka. Urumva? Ngaha hazoba hari amamashini dukoresha mu kubaka aha. Azoshika ejo amamashini menshi. Nababwiye twaguze amamashini manini manini akora menuiserie, ayateranya ama aluminium, ayakora ibijanye no gukata amabuye no kugira ibindi. Voilà. Azoja ngaha, mugabo aha naho tuhabika naho ibikoresho dukoresha ngaha mu kubaka. Aha hariho kwanza biro. Hariho biro ngaha, hanyuma ino hariyo, ngaha hariho. Ibikoresho bitandukanye dukoresha nk'amasima. Bara kubera amasima bitemerewe, dukora akazi kenshi ngaha, mugabo amasima ntivyemewe ko dustocka amasima azomara chantier, kuko isima icita inguvu iyo irengeje imisi ya stockage. Ubona ama étriers ngaha. Turabona ibintu vy'ama dukoresha, amasashe, imisumari n'ibindi. Voilà, hanyuma twobandanya. Uyu yitwa igera hano rero. Waramutse abakiriya ba BMBC. Mbega ujeje iki muri BMBC rero? Umunyabigega. Jeje ububitsi. Okay, none stock imeze neza, ibintu mufise birakwiye? Ego, stock imeze neza, ibintu dufise birakwiye. Ego. Babwire rero bariko batwumviriza, widondore, kurumva sinababwira umuntu igice. Hama je banyita Nkeshimana Rene, nkaba ndi umunyabigega muri BMBC. Nkaba njejwe nyene ndaraba stock. Ego. Kiratomoye rero. Turamanya nk'amezi 5 yaraje, hamaze gutangura ino projet. Urumva rero akora ngaha, ajeje kuraba ko dufise ibikoresho vyinshi, amamashini n'ibindi. Tutagize umuntu avyitwararika, urumva bica bigorana. Si umwe wenyene, yego, si umwe wenyene. Hanyuma ubu naho reka ndabereke rero. Okay. Izindi nyubakwa ziri ngaha. Eh? Izindi nyubakwa tuba ziri ngaha. Yego, urumva iyo ni nka ya yindi nyene. Hanyuma iyi iye ni inzu ni nini, iyi ifise appartement zitatu. Noshaka kubajana indani mukaraba ukuntu hameze. Naho nyene ni ibintu turiko turubaka, tuguma tuduze ko izindi tuziheze izi. Ni ukuvuga iyi niyo musi, ijya niyo hejuru, tuguma dushire ku yindi rero ya gatatu. Umwe azoba musi, uwundi abe hejuru, uwundi abe hejuru. Bakaba bafite amaparikingi. Iyi nzu yaguzwe n'umuntu umwe nkuko ibindi bimeze. Akaba ati: "Je noyigura." Igurwa 630 millions, ikaba ifise amazu atatu agerekeranye, afise parikingi zikwiye abantu bazobamo. Bwa uri munsi afise parking yigenga, parking yigenga, n'uwundi ari hejuru parking Neza cane. Nico kimwe n'iyirya nyene, nico kimwe n'iyi nyene, nico kimwe n'iyirya. Nico kimwe n'iyi nyene, nico kimwe nyene. Iyi aba muri Canada, uyu uye nyene iyi aba muri Amerika. Aho hose burya haraguzwe na tutatanga kuhubaka, mugabo ba nyene ivyo hari ibintu usanga batarakwiza, kirumvikana. Ariko hariho.